तो welcome to my another vlogs. मैं सभी लोगों को मैं बताना चाहता हूँ, बहुत दिन pore olo mane mui vlogot no ejongotte ade hette bele mane vlogot eno arlung mane 4-5 din song mane mui vlogot eno arong mane te mui ekko se karonan hette eno arong se karonan hoi dim be mui tomatte de hette mane mui vlogot eno arong. Mo mobile an ekka mane harap oi jeyegoi mane tanit mane dobene mane ekkena tinno IC mane juli jeyon do mane sigunot mane tinno IC juli jenegoi mane hena hoide bahut khorsa lakke mane 4-5 hajar tenga mane khorsa jeyon do mane mor siyot. Te ecchede mane mui beledi borop mane ettun gorottun jeyonge mane 12ta hodok oye mane gorottun jeyonge te ekku mane hodok olo time an do hoi di no arongor mane mor iyot wajo nei mane ekku hoi di no arem mui time an. Te mui gorot lumi luma mane mui video bo start gorong olode ai ekkunu. Mui se bisotte hobatte mane mui de. Te ja hok mane mui ecche do mane mobile an anilungo mui mane ecchettun duri aro mui mane vlog starting gurim ye mane de. Bahut mane aro dole mane vlog age jebarong para mane aro mane mo mobile an enikke mane harap tarap no ok mane aro de. Te ekko harap do oye mobile an ekkana mane harap one mane ekka mobile an homjuri oye mane homjuri one hi karone mane siyan do hissu guribar nei homjuri karon oi jeyegoi mane. Te ja hok homjuri do je oi jeyegoi siyan do ja hok hissu guribar do nei oni. Hello guys, aro ekkan hobar puri pelonge mui mane mobile an do mane sej oye, sej oye jene karon mane mui video banei no arong, hissu banei no arong mane ekka mane mui 4-5 din song mane mui mada harap oi delung mane. Te ekku mane huji ajiri jira onge mane de mobile an banei negoyo. Te mobile an do mane 4-5 hajar tenga mane jeyegoi banenei. Te ekku mui hi gurim do hissu hoi no pangor siyen mane de. Hi guri mane halot do puro bahut lamba suguri halot pojjebo mane mor. Manye do mobile sej ole mane nuo phone hinon aro mane. Te mor do mane nuo phone hini parone mane gurib dukke manuj hi guribo mane. Manye nuo phone te jemon ekkan for example mane. Dongotte mane de. Dangor hoda ore ai siyan de ekka map guriba de amare. Rupome mane ta iPhone an mane sej one mane display bo mane sej oyede ai je moino dukke mane oyede ai je tai no de. Te do mane nuo mobile hinye ekku mane. Tar do mane tare bar gorotte bele no, iye gorotte bele no noi de. Tar do mane thiye manuj mane je ekka hini pacche de aro phone de. Te mor do siyan de mane. Mor nei, mui hini no arongor. Te tumi je mo video gun hona na sai iye gore je ekka mo video gun dol pele, dol pele, dol no pele yo je mane ekka subscribe, like and share guri di pariba tumi mo video gunotte. Mui aro ittun bej mane age jebarong para mane ekko subscribe pele yo mor bojoman age mane meter guri paronge mane de mui. Te mui do mane siyan hobar sange mui tomatte de. Te mui ecche bej lamba suguro gurinei mane mui vlog ot no banei mane mui helettun durinei mane mui start gurim mane vlog banana de. Ecche mui mane sedok mane lamba suguro guri vlog banei narim ai mane edoge mane ettur gurinei mane mui thum guri dim be mo hoda. Love you guys.